Kardom don marli, non adunthu last episode along kardom sitame welcome lo. Lapen itum kecheng lapen kejut an sitame nangtum episode tin along sitame nangtum nangkelang po choro lo, sila last episode don marli, last sitame nangtum lang ponon lapen non arni tame kechelo don marli, nangtum theklonglo pen kangting pon itum ko-an apor dong Diphu kele ne chichi delo don marli. Lasi itum episode 1, episode 2 lang lop te la last episode don marli, lasi nangtum nanglang non don marli. Si non itum dambom nop Sibsagar le daphrang bo don marli, si nanglang dunbom bo don marli. Don marli, finally, finally non nelitum dak Sibsagar town anang le chelo don marli. Lasi dak nangkele abang kangting lo don marli jo. Neli dak mane nangkele jongsi thangdang lang puson te nangtum an historical place nangpaklang pilo don marli. Dak asap angbong Sibsagar along abang hedi don marli, historical place dopik velo, hako ko amonit atum lason keklem kedam lahai historical place hedi, lapen Rong Ghor lapen Kareng Ghor lahai sitame dak dolo don marli. Sitame neli nangpaklang thekthedetpo, athe ingtingkoklo, amatsi nelitum tame dak kesun pen la-an itum juijedetpo. Lasi non abang ke lapu ingtingkoklo, lasi non abang itum dak main town anang lelo. Lasi la nangtum labangso last episode tame nangtum nangpajutdun thorno don marli. Last tame nangtum nangpajutdun thorno kelang kadokave sitame. Lasi non itum lapu dambomlo don marli. Ko-an apor dong ne Diphu le chichini delo. Tame lapusi itum dambomlo. Don marli, non abang itum vangbom vangbom pen hedi, tovar adung pen hedi mane la Rong Ghor abang theklong lok pelo don marli, amatsi nelitum nangpaklanglo, hala night view pen lang nangtum. Nelitum thangdang lang, nangkele thangdang lang puson te sun pensi nangpaklang pulo don marli, la kadokave dak lomjui pensi. Sitame non abang night view mane lo. La gari tovar abang along pasangkok amatsi lapusi nangpaklang thekchelo, ho lake lang don marli, lake Rong Ghor lo. Night view pensi nangtum paklanglo pen zoom pensi la-an clean avedet tahai bon ajo bina apotsi itum sunsedetlo, lapu gari pasangkok pensi nangpaklang thekchelo don marli. Lason thaksi dopik lang dak historical place hedi don marli. Don marli, non abang itum hedi kevang hai dopiklo amatsi dak Sibsagar along. Mane Maggi mai muyong amatsi sa jun ponlo. Kevanglo coffee. Coffee. Mek chepapatjet. Pia? Mek chepapatjet. Oh, lalo. Biji long la. Alam ang bukan lo amatsi don marli, kevang hai amatsi Maggi mai muilo amatsi la nang so jun pon sese nang. La lang so jun ponpo la de, dam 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 po don marli. Sila puna bom bom nangpaklang pon bompo don marli de, sa jun nang lam so. Golla. Malai. Rasgulla malai. Aha, akhaji lobo lage, sa akhaji lobo. Cholo don marli, cholang de. Don marli, non abang nelitum dak hotel along dogve sahai tame juntanglo, non dak pen ako bar thulo, non Sibsagar pen dambomlo don marli. Ekdom, moi sahai jun pame ma. Yok ba phrangsetlo. Yok phrangsetlo. Non lapen pu, bro. Labang ke drive ponlo. Alam ang atumi pen, lalo he atumi pen lo. Oi. Oi dokoklo jo, la mekjang longle pin mati tue pangthang. Meyang je pin lo pu alam nangchingkilet ma vanglelo amatsi. Mek abang ekdom he so-ang lo amatsi dak. Sak er lang so ekdom jun pon set set lo amatsi non abang domesen le ok phrangsetlo, ekdom fresh me ha. Fresh phunlo don marli. Amatsi lapu nanglang thobom, non abang lapu nangpaklang thobompo. Komta netum mo, kon 12 baje aphi ma lo mati ke Diphu chilele bon don marli. Sila kopi koson pone chinedetlo sitame lapu nanglang bompo. Mek mek ye pute nangpaklang pon bompo kadokave sitame. Sila don marli nanglang bompo ito. Don marli jo. Arve thepik an jo. Wiper ta sangse tin lo. Jo. Oh. Barikha apor pusi non lo marve kejang chimit me pin ho pom male jo. Don marli, non itum vangbom vangbom pen dak Jorhat nanglelo ho. Welcome to Jorhat City. Lasi non abang dak Jorhat City mate Jorhat town arlo lutbomlo don marli. Lasi non itum kedamji abang ke, netum pini abang ke Golaghat district pensi dampo don marli, kevang arni abang netum Nagaon district hoisi vanglo. Tame non kachidam abang pu Golaghat pensi dampo don marli, direct Siloni an lo baplatpo don marli, lasi lalo. Non abang itum dak town anang dolo, arve jangpik an don marli, Assam hedi, lapu nathu arve jangpik jangpik an, non si hami rek lang jo. Current ai tame ave bon, ingting prang ason jo. Lasi lapulo don marli, netum kelang abang nangpajutdun thorno, nanglangdun bompo, next scene, next scene tame lapu nanglangdun bompo, ajo dak kangting nangnak si ekdom pom male jo, ingting pranglo. Amatsi lapu nanglangdun bompo don marli, kadokave sitame lapu interesting ponpikji don marli. Jo, shopping mall don marli thepik an. Amo Sibsagar along ta laso shopping mall do ta theklong. Ajo binang masi an clean kedelo don marli video quality abang. Sang paklang pon bomle night view si. Pen ilitum kedam tame helo pik lang don marli. Han Diphu an apotsi tong tong tele. Dam bom ta dolang lapu. Pen ilitum kelang abang tame chepaningding o, aro wes tame. Aha restaurant sone don marli, da nanglelo. An cheponi kolam le sone. Don marli, non abang dak laso hotel along vang pen itum dak an chepon bo pulo. An choke ni noveji, itum abang pulao si choi pulo. Item abang ke box an, chicken, parke pipine dolo jo, dali, motor, pine dolo. Dak Jorhat along lo don marli. Non dak pen an cheponpo lapen ke direct Diphu palepo. Lo. Meyang mai ma pulao chota. Meyang mai lo. Tang o phe pulao. Meyang mai lo. Pulao si chorang ma ya. Tumi sen misa. Pasta. Ne an si chorong lo don marli jo. An si chopon rong lo kedam helo bing lang masi. Item abang ke bok do lapen kaprek kaprek ahan pipine do. Lang. Hem, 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 mejang nam, mejang nam nong ang lo. Ya, glass ke don marli, impor ke, kedam abang kedam non sukang ke yo. Kedam, kedam, kedam. Diphu lo direct. An chulang mane je. An chudet. Kedam pen por. An chulang. Le. Sukapha ha? Sukapha Mirjom lo don marli jo. Dak Jorhat pen an chudet pen itum vang bomlo, arve kejang so kali. Non nangham bomlo jo. Arve kejang lo kopi po chodong ne. Location abi pon kok le, dak si lang pon bomlo, alam abang atovar chini pameme don marli. Itum tame dak si lapu lang pon bom jo. Tong tong lele don marli, mo one two, ahai lom si le tahai bon. Tangting lok le jo. Don marli. Non ilitum vangbom vangbom pen dak Siloni an ari aban nangparelo ho. Nangparet pen non dak asapso rong long alomso kesang lang ho. Mek ta kamek ilok lo jo, non apor lang ho. 12:10 lo jo. 12ta 10. Dak alomso kesang lang ho, highway lo. Gari tame engine pangsam lo. Pini moi chepharang lo don marli. Mek ilap lo don marli. Kevang helo pik ma. Non lapu lo itum chedampo. La truck kedam nalo. Jo, la mek yang long le. Ne ta mek i-ong lo don marli. Mek ipik an lo un-e lo. Mek ipik an lo don marli, sitame un-e pin alam abang ke. Kevang ajo ta mek yangje pen mati don marli di. Tumi ajo pen vanglo. Pangthang pathe angvak. Si non ke mek ilok lo don marli. 12 baje elo lapu Karbi Anglong nang, mane nangkachele lapen nangkachelut. Lasi don marli lalo, nanglitum hala episode 1 lapen la non last episode, episode 3 an tame nangtum kelang apot choro lapen jongsi nangtum neli channel jongsi continue lang te chinipo, lapen jongsi itum kelang cheng lang pote la link description along check on nangtum part 2, part 1 tame nangtum theklongpo. Lalo don marli. Si kecheng part 1 lapen non part 3 an sitame la kadokave nangtum theklonglo pusi. Langme langno nangtum hichinpo don marli. Kadokave nangtum mo jongsi langmesen pute like pinon lapen video share non. Pen ansose labangso channel aphan sitame nang support non don marli. Lasi non abang nangtum dak pen dampo hem an. Si laso episode 3 abang dak si pajut kokpo, me angtung pi ano don marli un-elo. Lasi mo kaprek a-vlogs nangtum chetong thunang. Si kadokave sitame dome thangmelo. Enike 12 baje lo jo. Good night lo sitame, good night lo. Kadokave sitame dome thangmelo. Dei, bye bye.